ចិត្តការត្រឹមត្រូវទេចុះឲ្យធុខខុសអីខុសច្បាប់សង្គមមែនតែមិនខុសច្បាប់សង្គមមានណាម្ដងថាឲ្យធុខឲ្យធុខខុសច្បាប់ឬអត់ញ៉ាំខុសអីទៅរំខានលោកខ្ញុំឲ្យប្រប៉ុណ្ណារំខានលោកនោះឲ្យប្រប៉ុណ្ណក៏ពួនជើងមែនប្រប៉ុណ្ណជើងសអថាទេឲ្យបីតសៃឲ្យថាដាចោលភ្លើងឆេះអាវភ្លើងឆេះឲ្យធុខឲ្យធុខអត់មានជើងពៀនជើងអីនោះដាក់ទៅ ឆេះសាលាលោកឲ្យធូបបែបនោះខុសហើយទេខ្ញុំបានឲ្យល្អតាឲ្យដាក់ត្រឹមត្រូវវាមិនអាចឆេះទេឲ្យលើថ្មប៉ុន្តែសួរសិនខ្ញុំអុចអីខ្ញុំកណាអុចបនទេវតាជួយអើអុចបែបនោះឲ្យខុសធូបពីសម័យដើមនោះខ្ញុំគេមានដែរភាសាបាលីដែរធូបប៉ណឹងធូធូកតិវិកតិកមនេភាសាបាលីធូធានក្នុងអត្តតើវិវិកគេនិយាយរឿងផ្សែងពីដើមគេប្រើឈើអុចយ៉ាងដែរគេហៅថាធូបដែរ ទីប៉ធូប៉ានេះភាសាបាលីក៏មានដែរប៉ុន្តែពីដើមនោះគេអោយធូកោបដើម្បីកម្ចាត់ក្លិនទេខ្ញុំថ្ងៃក៏អោយយប់ក៏អោយនៅក្នុងសម័យណាដែលមានការសម្ដែងធម៌គេដេញក្លិនក្លេកក្លិនអីនេះគេអោយទៅអញ្ចឹងខ្ញុំគេដេញមូសដេញដបោមកអញ្ចឹងពីដើមគេអោយធូកអញ្ចឹងមែនធូកនោះជាគ្រឿងសក្ការៈព្រោះវាក៏អូបដល់ពេលលោកសម្ដែងធម៌ពេលយប់គេប្រើភ្លើងទៀន ពូឬប្រើចង្គោមកែវប្រើគោមប្រើស្អីគេនោះមកផ្លិចឈ្មោះមួយទៀតមកដល់ពេលឥឡូវនេះយើងមានពូលម៉ែនេះវាស្រួលយ៉ាហើយវាមានទឹកអប់វាមានផ្សិនជាអានេះមានមូសវិញណាគេមានវិឡាមានបន្ទប់គេគេមានក្លិនស្អីគេក្នុងឡានក៏មានក្លិនក្អោបរបស់គេដែរទៅក្នុងវត្តនោះក៏មិនឃើញមានមូសរបោមណាដេញដែរសម័យប្រើទឹកអប់ប្រើទាំងហាលប្រៃយើងឲ្យធូបទៅអី បើខ្ញុំអុចធូបក្នុងនៃបូជានោះមិនបាច់កើតរឿងខាតទេវាខាតស្អីបីតសៃនោះថាខាតក៏ខាតចុះប៉ុន្តែវាធាក់តងរឿងទឹកថេរវាខុសចេះតែប្រាថ្នាក្នុងបានស្អីបើយើងមិនសាងហេតុផងក៏ទៅរឿងសុំបានស្អីទៅទេវតាក៏ប្រសពយើងដែរព្រោះមិនដែរអាណាមធ្វើអីសោះគួយតែសុំអញមនុស្សផងនេះគង់ទៅសពបើទោះបីអាត្មាខ្ញុំបើកើតទេវតាវិញខ្ញុំសុំឲ្យតែម្ដងទេបើឲ្យអាមអីណាឯងក៏ពងវេទនាពេកតលច្រកសុំអញជួយម្ដងចុះ ចុះបើសុំរត់ថ្ងៃឲ្យធុខតាក៏សុំអាសាណាតែជួយនេះខ្ញុំខ្ជិលដែរណាជួយទេបលចោទេវតាក៏មិនចឹងដែរតែខ្ញុំចិត្តកំណត់ដោយតែមនុស្សនោះដល់20ឆ្នាំចូលវត្តសុំដល់រហូតហើយសួរថាសុំនោះសុំដើម្បីប្រយោជន៍គេទៅវាជាចង់ជួយខ្លះឲ្យទេវតាជួយជាតិខ្ញុំផងអញ្ចឹងណាបើទេវតានោះវាមានមិនមែនវាគង់គិតឲ្យអ្នកនេះបើទោះបីវាសុំមកជាវាសុំឲ្យជួយជាតិវាជួយពលរដ្ឋវាអាវាគ្រាន់បើដែរម៉ែអើខ្លះហ្នឹងគាត់ បនស្រន់ទេវតាដឹងទេវតានៅណាតែគាត់និយាយហ្នឹងគាត់ថាទេវតាឲ្យជួយមើលថែកូនខ្ញុំផងញោមស្រីអាត្មាគាត់តេមកលេងគាត់ថាអញ្ចឹងតាលោកកូនហើយប្រមាណរយៈដាក់បិណ្ឌនេះក៏ណាឲ្យធុខបនស្រន់រហូតឲ្យអាត្មាអ្នកនិយាយយ៉ាងពយលគេអញ្ចឹងអាត្មាសួរគាត់រៀងសោចខ្ញុំឲ្យធុខបនអីគេសុំអីគាត់ថាមានបនស្រន់សុំអីទេសុំតែឲ្យទេវតាជួយសុំឲ្យទេវតាជួយមើលលោកកូន ពេលនិយាយអីទៅហ្នឹងខ្ញុំឲ្យគេលើពាក្យអក្រក់ឲ្យលើតល្អបានហើយគាត់ថាចឹងពេលណានិយាយទៅពាក្យអក្រក់ថាឯគេចឹងស្ដាប់ទៅឲ្យគេកើឬក៏បើលើឲ្យខ្វៀងខ្វៀងទៅក្លឹបវីដេអូហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងមិនលើទេលើតែណាល្អល្អបានហើយពួកគាត់ភ័យអាត្មាគាត់ថាបើទោះបីគាត់ជឿតែទេវតាជួយបានអីចឹងវាជារឿងខុសប៉ុន្តែទទួលយកបំណងរបស់គាត់ពួកម្ដាយម្ដាយពួកគាត់ប្រឹងចឹងបើកងតែអុចធូបបន់ស្រន់ទេវតាឲ្យជួយគេជ
tê và đá với đai nơi mùi khí niệm này tăng được đà chụp khí niệm dây mùi khí niệm mình mơ khí niệm tê và đá nông năng nơi nào mình mơ cụ ai là mấy cháu nó cháu mà dân thật xô cổ cổ đang rưng ấy phía cổ bộ cổ tê nó tam mục vẹn còn nơi tầng quê tên anh cơ mọc mọc nó mà thật là tê mà đoàn ta mình chưa tới rừng trong mày mình chưa ở trong dây thạng mình dâu phải dạy phía rừng đúng thế tại trong xã là bong bớ nó trong đó còn dây mệnh tao đó ăn mọt thầm anh mới nhôm tì tì bị ấy tì tì bị thầm à quyền nhâm nhá rồi bây còn đăng thầm anh tì bị ấy với bọn mình dây bóng nói chuyện nhẹ tì tì dò mong đó mơ tầm mốc tì dò nó có trẻ thang tật mộc này na này dây lo bây giờ tới bây tì nhôm ai pram po an tới chặt tục thàn ao dây thì cho từng hỏi cởi và tham biên nụ bạn đi sai năng lục con ai cởi sai anh mùi có thầm thầy ai na sao ao dọn mà thầm à mùi năng tới vọt chào là na dọn cơn chui sao lúc nền vô tôi bỏ chào bà đằng có thầm tại ao na thế đi say miên mà đong ao duẩn mà cái bên cái bà mà nó bồ tát sạ phe quẹt táo tham chơi sấy
ໂດຍຕາຄືນັ້ນບໍ່ໄລຮຽນມາລະມານຊ្នាំສະກົນຍົມຍອດຍົມອ້າຍນະໂມຕະສະເພື່ອວະຕາຄົນເຊບິຈາຄອດມັນດັງອີ່ເດກໍຈະຕີຕີເດນິຍົມຈົນກາໄປຖືຄ້າແຕຕົງເມືອກະຢາກໃດຈັ່ງເມືອກາມາຈະຮູບຮູບແບບນັ້ນກາມາຈະຮູບສ້າງມາໄປໄມ້ກິຍົນເລື່ອງກິຖານແນ່ໆໆກະຢາກແບບນີ້ຮູບສ້າງແບບນັ້ນມະນຸດຕົມລົງຫມົກຫນວກອັກຂໍແຕຕົງອະກຸສົນເວເວຈິດມາເວຕົມລົງຫມົກປະແດນຮູບອີ່
ព្រះបានត្រាស់ជាប្រពន្ធនោះជឿជាក់100%រងចិត្តនោះទៅតាមព្រះរបស់ប្រមាណឆ្នាំដល់ពេលឃើញព្រះត្រាស់ដឹងសោះវាទៅជាលែងជឿលោកឯងអូយអញខុសអញមុនវាជាឯងខុសទៅទេបើឲ្យឃើញត្រាស់អីទេឬស្វត្តកញ្ញងនៅនោះបើហើយក្រោយមកព្រះត្រាស់ដឹងមើលគាត់ខុសទៅឆ្កុយហ្នឹងគាត់ខ្លួនឯងគាត់ថាហ្នឹងហើយយើងទៅពឹងស្អីវាជឿជាក់ស្អីបាន បើពេលបដានមួយជួយក៏វាធុញដែរណាញោមអង្គុយតែសុំគ្រប់តែគ្នាអញ្ចឹងញោមតែមើលមុខវាំងមកសុំនោះវាសុំលុយគេជាយកទៅនឹងយកទៅណាធូបនោះជាអត់ចោលអត់ចោលការឈុកទីហើយដាក់ទៅក្នុងដាក់ឲ្យទៅក្នុងឡង្កោជួនកាលគេយកវិញអត់ដែរតែឡើងបោកបោកមកសត្វពីសត្វមកចងលក់ឯងវិញទៀតចាប់ចាប់ទៅលេងឲ្យលក់ចាប់ទៅលេងលក់ទិញចាប់នេះលងងទៀតយកទៅបលេងបលេងទៅណោះឯងអានោះហើមរួយវាអត់អីស៊ីយូរចុះទៅណោះទៅណោះឯង នៅតាមប្រចាប់ដាក់វិញឲ្យវាដើរលោកនិយាយចឹងជួយអនុគ្រោះសัตว์ផងឲ្យសัตว์រួចចាក់ទុកបានគួរយកសោយមានពេលខ្លះខ្ជិលនិយាយផ្ទុញតាល់គាត់គាត់ថាញោមអីអាណិតសัตว์ចឹងនឹងដើរវោគេមិនលេងខ្លួនឯងទៅហើយដើរទៅចឹងលេងផងជួយលេងនេះផងជួយសัตว์លោកគាត់និយាយទៅនៅណាពាក្យគាត់គេគាត់ទៅថាអាមនុស្សឲ្យទៅវឹកហាត់ដល់ទៅពីទៅនៅណាហ្មងវឹកហាត់និយាយមនុស្ស ក៏ធ្វើមុខតំណងជួយសัตว์លោកផងកំពុងតែរងទុកឯណានៃកំអោវាឲ្យរួចចាក់វេរាហើយគាត់អ្នកលោកហ្នឹងណាដល់ពេលគ្នារួចហើទៅបានទៅចាប់មកដាក់ដដែលហើយអ្នកទិញហ្នឹងទិញទិញទៅក្នុងបលែងទៅក្នុងបុនយកទៅតាមអស់ឲ្យធូបទៅក្នុងចោលទៅក្នុងបើទេវតានឹងវាចេះជួយបានក៏វាមិនជួយដែរវាយ៉ាប់ពេកណាញោមសុំពេកគ្រប់តែគ្នាស្អប់ការសុំ ថេរៈសម័យមុនពលាមរដ្ឋបាលកូនជាថេជិញបួនម្ភៃឆ្នាំអត់ដែរសុំម្ដាយសុំបីតែម្ចាស់ដែរសុំឡូដល់ទៅបែនតែនតែបានបាត់មកផ្ទះលោកលោកទៅផងលោកសុចិត្តតែបានបាត់ឯណាផ្សេងទៅពេលម្ដាយលោកចៃទៀនរស់ថ្ងៃមកសុំឲ្យមកសុំឲ្យគាត់ឆ្ងល់ថាលោកកូនគាត់ទៅសួនលោកកូនមិនដែរហាមមកសុំអីសោះចឹងលោកតទៅវិញថាញោមស្រីអើយធម្មតាអ្នកសុំមិនជាទីស្រឡាញ់របស់អ្នកឲ្យទេហើយអ្នកមិនឲ្យក៏មិនជាទីស្រឡាញ់របស់អ
tật trong áo miên lạc đây vì khơi thời dương về tận địa ấy chẳng cua áo cái áo cho ta về sông về nhá đôi nẹp bạc lan ấy cho phải lơ lan tới hè tới đom bập hay nẹp những rồi ta về chỗ anh bán sông sông mình lăng giang nó nà thì trong áo đi nhau sông hai khnề mà sông ấy trong hết bữa nẹp sông mình giờ thì lành bao nẹp áo đi mền kia nó cầm nắng nhá bạn kia về thôi này ta về nẹp mình áo mình giờ thì lành bao nẹp sông sông đại áo sao anh mà đã bán đã tới máu áo thừa bốn người chứ nó thay chặt đây dân lô thái bài ao nhiêu cũng ao nhiêu mình tập bài chặt vô tham tham sôm đi tê và đa con giống đây nhung bờ miền mề nữa nè và tê và đa miền mề nó bùng chui đây thôi nè rồi thay bàn mà hôm mai nó đọt sai luôn ấy mà sôm tăng vị anh sọc kề bình tật bình đây kề chả bị bọt và tê cá rồi anh bồ rọt mùi và tê và phân nắng mình có chơi tham mà sôm là anh giống bờ miền mề nó bùng chui đây nhung giờ làm mới cho nhung cất trường hai phó đó cổng thà là đợt tê và đa tập của rộng miền mền bé nó ca tạm chi chiến kia mới chui dương ở phê dương chạy cho ngọt nó mà đo mà ca ta bảo mình là vô khác là vô khó đọc bờ phê nè là cái chui anh cổ rừng chui xếp cách chui vô thiệt chui đọc xa ai rừng bị bắt sốc tê mà ngày nó nhẹ vô bái ở bên vô cài đấy là nó cần tập rừng tầm vó này bó nó thế chui đọc xa ai rừng sốc cái nó vô sốc kê ra là cái chui anh vẫn là bên trong bởi vì chui bán chui đai và sọ dương bó nó thế ê bà tê mùi nó à xì kì cục nè cực ngược tờ rúi khám ai nè mùi chăm tao ai anh chúi sái chúi nhờ mưa mà rời chờ lùi mùi dương cho ngọp cho ngọp từng kìm lô kào kìm kìm lô lô tì bì mà lạp khá nè ọc con to bà màn sẽ trở chặt tôi hả trở xô bùi mà rời mùi mùi dương đó bè lấy trở mùi dương đã bây bây giáo bà bà tê kế kê mê mô cất xây ô anh thật lập chúi khám ai chăng trở bà chăng dương to tì ọt sáng ấy sẽ mạng bất môi dồn dồn bị chết thì chạm đáy mà em rách thì đáo cho bạn mới em rách ra nên chẳng cho bạn mới em rách mà sáng mai xa thiên à đoạn nó lấy nơi bùi dồn hồi dọc
ana ke mà chui ai đòi mano sanh che tân na say ăn đặt sâu say bà cào ta bây giờ nó nâng nâng mano đại bờ khơi phần này đang sọc tục nhom cho tê bà đan nè nà bờ nhom nà chụp khné nhom nà lược đầy mờ thà cả nà sọc khơi tê bà đan họ mờ cái bài nó ngạ ao tầm vò xong của nó đang tập bị chui mong đang tập bị chui rồi ớt biến mình bên bạn đi sai tê bà đan thọ đây tê trong nghe mình đang nơi nà bị chui mình cào với mình trong chui tiệt nhom vô lần dân rừng ở thuộc nó bị đam vì ở làm việc đôi thuộc mô thuộc ấy chẳng thể nhẹ xuống nè nhộm ná thế xuống mình rồi đi ta ấy khi ở dân ta dân sắp ngay vì ở khâu và nè là còn vô cá còn nơi ta ở chung lên có tháng ở tư khó xây mạch khó bạc dân công mẹ mạch khát quá mà này ơi mà ta khó cho bạc dân công vì ta khát xây bay buồn ta xây nó mà chẳng làm ở mà đón còn thả ở đây cả phát năng vì khát ta thế cụ ơi tê bây giờ thông nằm ở nụ cơ bên o chiêng trong ao lô có bánh chẳng ọp đâu đã chẳng hào đâu về xua sang ngọp nó mày sọp ngay cái vì vọt đòn này nó ơi thúc hơi tà lồm nó tự dụ bạc bọn nó tự tạm rồi dạ thúc bật lưng khám màu ý tiếp mới cùng về tình yêu nó vì khó dạng á nhưng mà ơi tê miền mục miền ấy rôm thì ơi mà đòn mà cao tôi bật đánh viết thôi chẳng tớ bán ơi ta cố thuê dạng nà tự cắt bằng thoi ca phạc xa ra tạm bớt nhóm ca cắt bằng thoi ca phạc xa ra thì mỗi trời hàm tự tạm rời dạ ca cầm nót bỏ sân cung tự miền sân tập hiệp rương mà nô chênh mâu tù miền bình dô tháng xa ra nôm tù mạch mạch dương ấy trời miền là xa ca vì chi chùm này mùi thông này bình dô tức mà nô bảo tụ bày phạc xa ra có miền xa mạc đầy đằng ngầm rắt này ca phạc mần oi bố lấy nhóm chùm này mùi bàn tay đại miền bình sân tập hiệp lô ta ra bị bà lọ bất thế kế nom sra chỗ con tái cái trượt mưa sần này nhung để ông sơn lấy những cái trượt mưa sra ta sra nó ngắm rắt này cả bụng pol chiết po rồi chiết sờ vắng miền ngắm rắt bao màn bờ tháp bụng pol đòn mình nuôi tới ở ao chỗ là đòn miền tây sra nè hai sra lụa không tới bảy mình sân tẹt tông rừng chấm bắp á tẹt tông rừng cồn cả bò rót thải bà lắm lụa sa thiên nạn chắc ấy rồi cột bạc lụa không tì thông thông mùi mùi đại về mình bạc cọt đọp này cột mà rồi có dụng vật chuẩn cái lộ anh trong trong đó nhung hai ca lộ bao kê đó cái miền cô ca thì ta nè lộ sáng ta lộ mật bao màn lộ ở phụ nè bạc bò đấy này lộ hồ cầm mật tới nè tên nó chặt này anh đừng mong trong trong bản miền phải tập hiệp này nhung bởi dương bao cái chôn bên nhầm hơn tới ô thật lý có đôi tờ dương trong ta na cũng khơi ta na khơi được phát tập bài đôi tờ dương trong này thế bảo viện trong luôn nhưng vì tại tàu đường cô ca bò rọt nó trong khăn được luôn đó về những sa bia chụp chơi lâu đó rộm trời đẹp đầy sa tơ sa ấy nè láng say quật này say này ấy non thì phật sa họ được lục ông sọc tu chứ nó là tụ bày được phật sa ấy cái chôn về một khâu bập ấy sinh cung đây bằng quan chiêu cầm ru đi bằng đơn sập hết quật phật sa ấy quật ru chết ngành sa bia này quật đã bị cào họ như là khmer cầm bông ta hấp bia nè phong này đi bằng đơn sập hết nó đồ tình mồm mình đang tập pa pol chẳng may còn từ đầu sra phụ chấm điền chẳng ray nó có việc tại bọn chấm điền đường sra thì phải đang tập mình tạm mưa với chờ nó hộp bây giờ ấy về dòng từ chỉ bọn chấm điền từ là hộp đầu từ chỉ bị slow dù để chẳng hộp bây giờ nó ấy chẳng đã ra chấm điền chỉ nó có chẳng ray bạt xa phụ nó rồi nè mình dồn ca nó còn dòng tiết đặc biệt về thiên là ca rằng cùng bọn mình tới bị bạn nè là bây ơi ca phật sara năng vừa áo vừa thu mà trong giới thảo vừa ọc bóng này lô ta miên vừa thiên là ca bỏ ruột này nhôm bỏ tập miên vừa thiên là ca bỏ ruột hay đạp bây ơi nạ sọc rớt ta miên smart đây phật đang làm mông rồi thầm mình phật sọc ta mông có ló đây còn bỏ mình phật sara ta mông vừa đại khỏi sọc dưỡng ọt sara của bạn đấy vì miên đã bình chôn bằng riêng và thay mà lên làm tiền nhầm dù lần bởm tăng ca ham pram đòi chbab phong bởm tăng miên ca pần yol nai nom phong ban vi miên sat thep aing cau bơ yol lơ chang tơ ban proman ni bơ sara nghi tana khơi nai jeung jey bơ yol ban tơ neak sdap cho neak ndai sdap ai song ntinh sra phak đai nung vi tơ tam nung hai sot mai kwam tro sra tiet som mok neak kwam tro
nong niêm chia đòn đà ra đây ấy giang phụ cầm hôn sai cái tin giàu tiến mạnh tin cả ba lại như vậy mà chui khô sna sra anh nói cái tên lười anh chơi mà ấy vì bên thái cũng ảnh chia đà ra chia ấy mùi miền phèn tà mùi chơi đó na hỏi phèn anh ấy thì anh có xí đây anh chơi bây giờ tin ăn chắc nè thì non được thấy của bạn và bây giờ con trái giờ từ xa tàu ai đó và cái phép đó nó ai đó buồn phật cái từ châu cầm bên ai đó phân phật men ngàn ớt ai đó chẳng vì tên chẳng phòng này nhầm bởi vì trong bóng bá thì đừng hàm xa ra nó mưu lục bật đất bỏ dương của quật dòng đáy thì mình chạy nếp hắc đó vì thiên là ca sẵn cung nâng miên ca vẫn vô này nôm nhầm cháu lời khlây đại miên vừa sợ tập hiếm lúc tâm miên vì thiên là ca sẵn cung rừng vừa vô lúc có vừa vô lúc tại bởi dương lục bình nằm hơn miền cầm đất miền cầm nọ ấy phong ấy còn là phải vô lúc bị chia ấy biết đội cô ta lao ấy cô sẽ đạp nhá để cồn ta cá xem ra sao ta ai vừa từ rốt còn lại đào vịnh để rồi xem mày biết lúc gì bị xa khác xem ra sao ta ấy ai miền cầm đầy chất nơ miến rìa kẹt nơ lời mau phải vô mình vô là vậy tới chỉ sao ta men chỉ mới đâu lẹ rìa kẹt ban tăng ổn à còn thảm này thì kẹp bọc sao ta nó một men rìa kẹp bài dương miền này thà vậy này à rìa kẹp đầm rầy là một bài dương này ai à là co kế ai lục loan và buồn côn kế ai kê một bàn kề rìa kẹp bài sao ta cứ tha chia xa chia chỉ chiết đại về chuột máu đại về trời tao bàn tay về mình toàn hạt mạ Obama sẽ đáp đôi đôi đàm cờ ngồi chẳng á cả bật bao nhiêu pang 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 đại chơi được xua cờ nó luôn thế đặt vẫn đại chơi được còn thà đại chơi được đặt kẹp đạt luôn từ lơ ta viết rồi đấy viêm ruột tê rồi ấy viết còn tay nó về viêm toàn tàu tay tao mong nè viêm nó kêu chẳng trên chỗ từ ngày từ ấy tích sao lọt vật lộn là ấy nè nhóm đại khởi thế cơ chứ cặp dân hỏi đùa lại nó ngà nà đùa lên thử ấy nè trên rồi xảy là vết bạn vô đây mà tết tớ ấy nông cái điểm từ với nhà ngoài bài rồi bị đánh bụi rìa kẹo về mình ở tới tầng sòng té đời xa sao ta về mình toàn cắt đạch bàn nơi ai vị chia tầng mù hay ai vị chia vị chia bạc nhom vô lại sao ta về mình toàn ở tầng sòng về nơi miền khác tại tục thành trần đời về dân quạt nơi miền rìa kẹo bàn tay rìa kẹo bọc quạt nó về miền cầm đặt tiếp rìa kẹo đại ai ở quạt phơ tại rừng soi trời đất phần nào quạt ngành bài quạt ngành tật còn sản lãnh vào đây còn còn ao tơ miên nằm ở đây của miên cầu nhân tài có tơ ca miên cù bàn tay cầm lang này thì kẹo là hốt đo rôn thang ơi anh nhọt khoa thì bỏ na của anh giờ đại bạc mới lây miền hào và sản phút bóng sống đại anh an thần nia tục bỏ tra tục nó không nông dân đi thật sâu nó bóng tham bách cần cha phê sau cầm mang cà rào tê pa và căng cài dê nó về cha dù chê ta xa về mà tụi bây sao ta bàn nặng bậc cô nó nơi miền cài cho cam với chơi cam mà nô cam nó lọt khá phần tay về chơi rừng tối ta mình ai cho rôn chả ra ở bậc cô thì nó nói bài dịp hồ mà chạy tô hạp bài dế hay chạy về bằng một tàu mình ai thì nó nói thà nặng ạc rõ bằng môi thì anh nói cam cơm thơ thì đang phát hơi nâng rừng nó rụ ấy tiết ọt miền này bài dịp hồ bộ miền này mình ai thì bài nó đẩy khát đi cơ nó đau tờ thì lo tờ ai nó bàn vào mang ngay miền tây miền tây bắt đầu bôi chạy tây ai nó trong là nhôm và là nhôm mà đắng mà sao ta là lên chân những cái sào tá ta ra hết cái tôi rơi vào đây chứ cho con miền toàn oi nè nhưng giờ là anh nào thật bận được sẽ thấy có sao ta và là thả quạt miền bắc côn miền cầu hay bản sao ta nó cho nên bị xa khả sao ta tăng toàn miền vào đây là họ đào miền vào đây côn phơi côn đội nhận sọc mà côn đọp miền xa khả côn phơi cho mình đủ mày muốn là dụ về hay riêng cái à tiện nên xa khá mà đủ sạch chấm nghề chặt thế này dụ châu là hà châu học ấy nơi ta mưa tôi được xàm được vầy đọp ấy chứ được chụp bồn đó là xây xây chụp bồn cái phần thai bài kế đa ra kế phụ cơ rê chẳng ai dụ xàm ấy mưa tôi được đâm vầy sọc dương ấy chấp bên trong đấy là xây là hà xây là cả thiết là xây cả thai thôn xây cầm lăng bồn của sọ mà bây giờ mình score là bây giờ sao ta mình chưa bị lạc cái nạn bọc quạt bàn thì nhôm sủa trắng không? Tạm bất quạt mình vờ tới bên đây,
quận chẳng là bóng quận mình vừa lấy quận đối âm biến ấy xua tế bố dục chơi đời hỏi mà giang mơ tử màu bìm toàn bàn kịch tục môn xua chẳng nhóm nhưng có bản năng tất cho chúng ta đang bảo liên là nhóm thầm án đối hỏi đại hai xua tiết của chơi đời chăm biên bê cái đòi tiết nhóm xua chẳng phải chơi đời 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 nhóm xua chẳng phải